Tadi apa komandan? Eh? Tadi apa komandan? Komandan, tadi apa? Itu Jakarta. Dua parasi. Bisa ke? Apa na? Ai, napa kira siap mo ke? Mana di bawah? Oi, seka oi, kente koi, laen noi tamu, sertika tau tae kamu kelelei. Ina senga ia banua inang laen ia rea, ia banua makarang talo pongka kema-kema indo uri soi sinta. Kurang senjata inde sana. Iya, lu mau tukuni siapa kenal. Koe ke bina situran tadi ke kare dende sios. Bote nama siapa na 200 murah na benna. Nda. Ina tempon dire na ina aturan tema. Inang kare na tondok ampu lembang na enang. Teppang. Ke ku tiro-tiro ilako tungka ku patapai mata sira ulang mentelon dong ma'kurungan te saungan. Nasiuno ono to. Tonna kere sambali mai tonna lamban tau mai situndan. Bulan na tongkonan siruyang lae tangkalawan na pangaleon. Me ma'tu-ma'tu tengkana me lapa-lapa bessoyanna. Koe mararang sanga pia buntu borro sanga sese batana tonna tiumba tama te tondok tonna lomban di te pangaleon. Apa tama la pangalan sangka tama la pondok palikuan belangna. Inang sisonda sitendeng inang silolong sisonda sisong siloloan. Inde ma'mura-mura palalinna, malolle pakombong garaganna, tama marusa paonganna, langngan layu lamba'na, dandan palelean, tama lupe palalundunna, tau omana gau' diong kabottoan gula, pongo pino tungkasanganna, pongo tein pa'gantiananna. Unnindo basse lalan te karua unnambe pandanan tandung sea-sea. Sitinti, situlang palayang, siulang, sirande pala. Tanda manna kada nene' dio batang di kalena, bintin bisara tintodolo dio tondon to batangna. Inde karaengna Sangkaropi, inde ma'dikanna balangun tambuk bulan tasak. Inde karaengna padang di Batu Tomonga, ampu lembangna padang di Sesean, padang di bulanna Buntu Sesean. Tondokna nene' manganna sangka daenanna todolo entenan palikuan ten tindok sesanna bangsa to sio bala'na malame tonna tallang padang di Rurai. Tama dipokadamo inde toko bulanna tondok bose tama beluakanna pangaleon ba'tu pira-pira te situndang mamma'bonginna sipangalola ban. Lumingka makaraeng tama te tarampa dipasitintiran te karua toko tama damma'na tondok. Bose bulanna lembang di Salisangka. La tiumana lammai padang di Batu Tomonga, la melokna lammai lili'na padang di Sa'dan, ondongna kasanga paraya padang di Andulan. Paka-pakanna to tiumba ama tondok mambela dollo lopi bulaan dio mai randanna langi' tiumba padang di Jakarta dollo padang di Betawi. To dio maririnna tau Nusantara palisunna unduk Indonesia. To dio padang ba'lompo masapi, padang ba'kang pipi baitora. Pamara tiumba dio padang di Papua pida masak karanganna. Bulaan tasaka batu randanna. To dio padang Mati kuisugi tondok naemponni makaraeng, namaya-maya to mambela. Napelele to toyang tondok, balongan dipakua tondokna Frans Kaisepo, daenanna Silas Papare. Negeri Cendrawasih Papua tungkasanganna. Pada-pada to tiumba lan mai padang di Taran Tanu dolo, tibulaan lan mai padang di Balusu, tiumba padang di Butang. Sangparaya bassena nene' to manta tallu, sangkala banda-banda to dipotau bunga. Samba batu lalikan. Pada-padanna to tiumba lao mai padang di Rantepao, to dolo lao mai padang di Singki, tang muissan rika tau. To lao padang di Singki torro to sa'bi tonna umbanni dokena Puang, tonna tarru'i mendelokna lepa-lepa. Maluk muanena lepongan bulan, saungan la'te lambunna pandan matari allo. Pada-pada to tiumba lao mai padang di Sangalla' dolo, tibulaan lao mai padang to ma'duang salu, to ma'kalo' simisanan petindoanna sangka' sama bua riu. Nanai gendeng tongkona lainna to manurun di langi', nanai tulang da'ben balabaran, esungan pakalandoanna to lesson di Batara Sa'buran. Tongkonan dikasiri' datu mata bubunna dikatangka ampu lembang tondon turunanna tondok, nanai mamma' pinamile ma'dika matasak. Nanai matindo balian ampu lembang makaraeng, tang urrangi arra' tang umpelulillingi mare korang basa, naeng tundoke ma'riuk nakarara bulliang massa'bu. Pada-padanna to tiumba padang di Ma'kale dolo, lopi bulaan lao mai padang di Pomasse kakanna tallu lembangna imo padang umpati. Umparampan di lino lumba padang tonna bendan basse batunna boyo dao padang di Mengkende. Tondokna Pullu Matua, daenanna Patabang Bunga. Pada-padanna raka to tiumba lao mai padang di Tondon, apa tembona padang 12 karopi'na padang di Bobatu. Padang nalepong pindan pagasongan padang natarekan di alang gallang datu muane. Koe! Nanai sinene' malo tumengken doke mataran nindo. Pasuang bangngi tonna sama basse manuk muanena lepongan bulan tonna sangkala panda saunganna pandan matari allo tonna ditulak doke buntunna Bone tonna dilanda mane tena sendana bonga. Kenna inayanta tongan, kenna ba'tengta kumua, kenta manukuna pande melondong na pokula didi sauran parna dilino anta ma'kulkua ro panda anna bangun dio mai. Tapi siapa yang tak menangis ketika orang tercinta pergi untuk selama-lamanya dan tak akan pernah kembali? Dan tiada kehidupan di muka bumi ini yang abadi. Tiada satu yang mampu berlindung ketika tiba maut Ilahi menjemput. Namun kami hadir setia sekata, senada seirama, berpayung tradisi sangkung warisan leluhur, awal lembaran siri dan irisan benang serta binatang. Inilah tanda silaturahmi bersama masyarakat adat Toraja. Seraya menjemput kebaikan, meraih keikhlasan yang dihadirkan sahabat kerabat dan handai dalam pernyataan duka cita yang mendalam. Penuh harapan persahabatan ini, persaudaraan ini tertambat jauh di lubuk hati dalam melewati sepanjang masa menjadi warisan sepanjang saat. Menjadi jembatan memutus tali persaudaraan, menjadi jembatan memutus tali silaturahmi yang terpisah. Ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi. Kurang gelas satu, ah. Kurang gelas. Kurang masura' di Balangayang. Di Sararan Kanda Ure Mauli. Nanai di Kebo Malaran Ampa, tang sala suka kumarana rantean tuyu tang pindayana. Nanai di Kebo inde pandanan to dipotau bunga bassena, sola massepu pandanan taduan sapa. Apa la sipanglola malimbudan ta la situru' te pa'kaboro'ta langngan la dipakkanni. Kendek la ditanda tasikki dao tongkonan kada dao pandung pa'ulelean sumpung pudukna ma'dika pangumpuran na Karaeng. Kumua mintu'na karampoammi umpotangkian suru' sundun tondon to batangmi. Sisonda tama te ba'ba dipolan te kalua', sisolon tama te tarampa dipasitinti tandung kalonaran. Nakua kadanna anak la tampa gaya patuleran bongsu nakondo tarapan tumama tanda buntunna malimpa tane te kaboro'. Apa belanna susi muada'na nene', papalumpang pata bulanna te dolo den penang panikuan lili'na lepongan bulan targi tikurandan na pandan matari allo. Te masuli' la ditumpu sambu' tang la ditumpilingi ada'na tondok Toraya. Ia tontong dibentionganni, na manda' la ditarima mangkallo' tangkoga la bintin la didarande pala ma'umburak tang tiseno. Langngan la dipa'todong saratu' ini timang kurre sumanga' dirande pole maraeng bokoranna ka'tuan su. Yang mintu'na buntu malinni angga tane te kaboro'. Ondo lakana lenden komi rekke tampo na limbong na balayang komi rekke saban na minanga. Napamamma' rokko kalimbuang roma napamatindo ni mata wai tang soro-soro. Sakke dao te kuli'na barang badan na teo. Tare tikurandan na lipu sanda kasalle malambe' suma' ke sanda tekke basile langngan parayanni. Kendek koi tau menggulian pole ko mengkau tangngana langi' usepa ni mula-mula nunala tongolo masuki malolo sumaya. Pantang denno upa' tapoupa' paraya, tapoparaya. Inde kadangan inde malibudatta. Manda' la tatoe manda' bintin la tasalungku. La tapokinalloi sangka' la tapobokong. Pandanan to dipotau bunga' na manda' tang tiberu susu na bintin tang tibe boka-boka. Malibudatta mempatu borongna lako nene'na Kenso, nene'na Kenso sola bapa'na Kenso, la mentama lantang 14 sae lako lantang 21. Mintu'na malibudatta mempatu borongna lako Puang Banne, Batu Banne, la mentama lantang nomoro 41 sae lako 42. Mintu'na malibudatta metanda mali' mempatu borongna lako mama'na Charles Batu. Denpi mani tu tama maleso patu borongna, situru' inan la tanai umpamatua katongkonanta, tabe' tapasitammui lako mintu' lako mate, ba'tu lako mintu' keluarga. Biarkan tarampo metanda maleso ini dengan protokol. Mintu' kata palambiran angga kata maukuran kere ni bati pakundun mario pakalubatan bimang amo nakundun matindo na kalubatan. Tang siba'gi mo betamammi, tang sitage-tageran di pada teke santa marasa. Rokko marinna litak la pupu tento kidi pealloan rokko la tana padang. Ke denpi torrona ke denpi adakna mui sama, sama kumman mui sama, sama bua riu. Lalan nampa to massalen pamarama. Lau paipinni batu mapipang na diong tang lakun diu-diu. Na torro marakada balo' mintu' la dipobalo'na lan te tangngana lupa bata pattan la tatimba mengulilingna. Tapokinalloi lalan lako talollo ata' takisumpu lolo na batingi tatapa tumbu kunuku isi awo kataloranna tongkonan lalanna lau paulumu membua balo' mentabi paraya tapo balo' situmbu tua tapo paraya sitande paraya. Sampa'na katongkonanta sapallembang kapalanderanta kusampa' mi tontong lulangan kusapan mi tontong sipempoleanan. Rasanya tidak mampu merangkai satu kata yang dapat mewakili segala rasa. Namun berpayung tradisi satu warisan leluhur kami mengaturkan terima kasih. Harapan senantiasa memberkati, melindungi, mendukung segala langkah hidup dan kehidupan seluruh kerabat, seluruh sahabat dalam limpahan berkat dan damai sepanjang masa. Na kada balo' sonda bayunna. Na sampa' paraya passalingan kandawena, la tapabalo' tuo ro tuo na padang, la tapaparaya situtu. Padang tuo terus pa, Kampung Sula. Iatu rombongan umpatu barona lako mama'na Charles. La mentama saya nomor 40. Jadi kita mengatakan ke Sangka tau nang batang-batang bisa di tobe tambah ibadah. Tiang masuk pakai manira nanti pun kutang batang Malaysia di bola di laku nanti pembantu pun musim nanti pun kembali pengaruh apa dulu di bola di laku.